Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq Kalizaq jan-eu garkawv-aq, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu Luqsiqpaq coq-ir-awr, naef Saqdaq pyeufle-euq garkawv mae. Tiq ghaq lof-aer narhaq geuf ma. Jeular ngae, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeufluf ngae, yawmuiq-eu tsawrmyanr piluf mae. Luqsiqpaq laer myanr-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer lof-aer huiqmawf mawrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer-anr taedzae-awr, Miqyaer-euq nuirmanq-anr nuiler-eu laer laejae-awr, Miqyaer-anr guirdeuv-awr, Miqyaer-anr maqcae baeq nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi taedov ghae-awr, mirtsaq khoertav bibaf dzae ka lef-euq mae. Teumirnae, naef Saqdaq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer-anr puiq-eu muir-eu yawsanr laer aermawf mae. Miqyaer-aq, ardanq bae ngae, mqtav ghaqkhaer-anr bae ngae, tiq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq taef-aer bae-eu mae. Nyiq, mqtav ghaqkhaer tsawrhaqzaq maqcoq-ir minav-aer nae coq-ir-eu mae. Smr, mqtav ghaqkhaer-anr tiq ghaq-iq murjur maqjur-euq khawf, yawqhar yawqha maerjuir juir-awr coq-ir-euq mae. Oe, teubaqda nae Miqyaer nae mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae-euq mae. Ngaq, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr tiqbymr coq-ir-awr, naef pyeuf-ir-awr nae, naef Saqdaq naeq-aer caw tae ghae lef-eu mae. Kof, mq khoertav aqyawfmaf-euq jawrduq-anr nae bi taedov lef-eu mae. Siq, Saqdaq ghaq mqtav ghaqkhaer coq-ir-awr, naef pyeuf-eu heudeuq-euq aqyuif ghaq mae. Yaeq, mirtsaq-euq dzoeqdzaq hawr-eu mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf mae. Ghoeq, baoq anr-awr bafmaf bafmur baw-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur-euq garkawv heu ghoeq jeq-anr taf-eu Jarlif tiqcanr sar-iq tiqcanr haw-awr jamaeq ma. Miqyaer-aq, mqtav ghaqkhaer-anr bae ngae, yawmuiq taef-aer bae-euq mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 31 lafkhoer hawsher. Miqyaer-aq, yawqha nae mrghaq sarghaq taq-eu gar deuq-anr haw-awr, nuikhanr shir duidui-eu mae. Miqyaer aer-eu, Nawq-anr bae ngae nan nae daq-awr, iqbax taqhar maqya lawr-aq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqdui yayanr mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Yanr-awr yawbeu beu laer jawr-awq. Naef sanqpaq jeqluf-eu arlaqjaqshir lof-aer tsawrhaqzaq-anr kawfsaef ja-eu laer yawqnan navluf sanrluf mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Miqyaer-anr muir-awr, Miqyaer-anr maqcae baeq nya-aer, Miqyaer nae bi taedzae ka lef-awr, mirtsaq khoertav Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq jawrgar muir-awr lavcawv le-euq mae. Teumirnae yanr-awq laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu tsawrhaqzaq maqcoq-ir minav-aer nae coq-ir-awr, Miqyaer nae bi taedzae lef-euq mae. Aqyawfmaf coq-ir-eu lof-aer tsawrhaqzaq deuq khawf coq-ir ni murjur jur ya-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr aqyawf uvlanr-eu uqmov bijawr-awr, iqbax bimr-awr, binar bigawr-awr, bishaq biyanq-awr, bishir-awr, aqyawfmaf naeq-aer siqbuir lanma-anr bipuf cawle ni taef-aer muirluf shirluf-eu mae. Teumirnae, yanr-awq laer Miqyaer dawq pyeuf-eu Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq pyeuf-eu-aq, aqmyan pyeuf laer aryamq maqaer taq-euq mirnae maqsiq nya-a. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 2, yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer hawsher. Heu-aq, tsawrhaqzaq coq-ir-euq garkawv aertaq-euq mae. Aqda Erbav yarkmr lafkhoer jawrgar naef Saqdaq arlawr lof-aer pyeuf-awr lar-awr nae, Miqyaer nawnyaf-anr yarkmr khoerkmr-euq lafkhoer siq-eu arsiq tiqjeq taqpyav ja laer aertaq taq lor laer, arlawr teumawr Erbav-anr narhaq ngae, Erbaf aer-eu, yarkmr ghanrcae bawr-eu teubawr-euq arsiq maqngeur nar, yawqbawr navluf-eu arsiq byajav nya mae laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae daef-eu teubawr-euq arsiq-anr-aq, pyav-awr jaq-eu laer taq aer keuv siq. Toeq-eu taef-aer khawf taq toeqciv ler. Toeqciv ler nar, yashir mae laer Miqyaer nganyaf-anr aertaq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Arlawr khoermawr pav aer-eu, tov-aer maqngeur-ar. Teubawr-euq arsiq nawnyaf pyavdzaq khawf maqya shir-a. Nawnyaf arbawr teubawr-euq arsiq pyavdzaq nar, nawnyaf khawf Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar taef-a laer, Miqyaer siqnya-eu mirnae, taq pyavdzaq laer aer-eu taefmae laer, naef Saqdaq pyeuf-eu arlawr teumawr maershuir shuir gar aqnyaf dzerzaq tawvler-awr pyavdzaq-eu mirnae, iqbax mr-awr coq-ir-eu mae. Tsawrhaqzaq coq-ir-euq-aq, naef maershuir shuir gar tawvler-awr coq-ir-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer-anr tiq ghaq-iq murjur maqjur-euq khawf, yawqhar yawqha huiqmawf mawrmawf-awr maerjuir juir-awr coq-ir-eu mae. Yeqsaqgeqlar yawhuiq 28 yawnyir 11 hawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 11 hawr 19-anr hawsher. Miqyaer Yeqsaqgeqlar-anr durluf sanqpaq ga-ir-euq garkawv aernaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-or, durluf sanqpaq gharduq tsawrngoer ngoer-awq. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu huiq-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Nawr yawqjeq navluf byan duidui-awr, tiqpawf-iq aerkhar maqya arghaer muiqdui dui-eu uqtaf, yaqsiq tsawrganr byan duidui-eu mae. Miqyaer yarkmr kmrmuiq kmrdzaq Eqdeq yarkmr-anr nawr jawr-awr, arpoeq khav-eu khaqlo saer deuq, loner lonyoer lobyaq khoerdeuq, nawr tiqbyan ni geuf taq-euq mae. Nawq-anr bae ngae nan nae daq-awr, saer khoerdeuq laeqhmq taq-euq mae. Jeqlurbeq nawq-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr nawq-anr bijawr-eu mae. Yawshaef bya-eu saer deuq ghanrcae nawr cancan-aer yajawr-euq mae. Nawq-anr bae ngae nan nae daq-awr, iqbax mrdanq maqbae khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya lawr-a. Jeqgaq jeqka ghaenya lar ngae, yawhaiq khawr-eu iqbax mr-awr, Miqyaer gawqjawq yawshawr khoertav nawq-anr ngaq nae taejae-euq ma. Yawshaef bya-eu saer deuq ghanrcae Jeqlurbeq nawq-anr tae-euq mae. Nawq-euq sheujeuf arghaer muiqgar nawr nuima huiqdui dui-eu mae. Nawr tsawrmyanr dov-eu baqdanae nuima-anr maqpar noeq-eu mae. Khoermirnae, nawq-anr daeqcoq-awr, mirkhanq sanqpaq deuq-euq maeqshi khawrnir gharduq bipyeuf-eu ma. Jeqgaq jeqka ghae-eu lafkhoer, nawr yawhaiq mrmyaq-eu mirnae, nawq-euq uqduq tanq-eu jawrduq jawf dui doer duidui-ir-eu mae. Khoermirnae, meuq-anr keuq puiv-awr, mirtsa tuvni bipuiv-euq ma. Nawq-anr khar haw-eu tsawrhaq deuq laecar taef-aer yamawr-eu mae. Nawq-euq guiqlanq-aq, khoernavni taefmae. Nawq-euq zir khoergar jir-euq mae. Nawq-anr khar siqnya-eu tsawrjeuq nawr lof-aer pyeuflar gar gur mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr-eu 14, yawhuiq 14 yawnyir 12 hawr-eu 14 lafkhoer-eu, sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-or, mq khoertav nae aq jov-aer gaka lef te. Jeular ngae, tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu tsawrhaq aq jov-aer mirtsaq khoertav bibiq ka lef te. Nawr nawq-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqgui deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw pyawq-anr jav-eu miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, nawr-aq, shir-eu mirkhanq nafdui dui-eu duqkhanq-anr nawr ga anr lef-eu mae. Nawq-anr kharya mawr-eu deuq zanqler-awr, nawq-euq garkawv heulof-aer sharnoeq taef-a. Mirtsaq tanqkhawr-anr gheunyae-awr, mirkhanq tsawrjeuq yawjuq bijuq-eu khoer, tsawrhaq heughaq maqngeur-a lor. Mirtsaq tanqkhawr-anr khar shuiqshuiq yar lavpyeuf-awr, meuq deuq daefbyav jir-awr, kharnyaef mir-euq tsawrhaq-anr maqpyaeq naeq-eu khoerghaq aqyawf maqngeur-a lor. Mirkhanq tsawrjeuq-euq khoertav sanqpaq khargeuf-eu deuq khanqsaer jav-eu lmqbymr baw mae. Aerkhawf, nawr lmqbymr maqbaw-aer, aryamq maqkeuv mir-anr yoerjae-euq zaq lof-aer bafjae-awr bibuq ir-eu mae. Nawq-euq khoertav shirdav taq-euq micaer khaeq-anr shir-euq yaer deuq naeq-aer, loganq logur duqkhanq lafkhoer bi ga anr-awr, aqcawq nae bi nawqpanq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Arhubar-euq arlawr yawhaiq khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq hawr-eu naef saqdaq laer kur-eu mawr, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byavyanq yanqma khoermawr, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq nuinoeq nuima anr-eu ghaqkhaer deuq dawqtawvluf khawf, tiqkawv lof-aer bibiq ka lef-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr maqjawr nya-aer bi tae ka lef jir-awr, yawsanr teudeuq dawqtawvluf khaqyae-eu naef yawsanr deuq pyeufle-euq mae. Miqyaer nae bi taejae ka lef-euq mqtav ghaqkhaer naef yawsanr pyeufle-euq yawsanr teudeuq-aq, yawsanr yawmuiq tiqsanr-iq maqanr, tiqsanr-iq maqkeuv-a. Dawqtawvluf yawhaiq taefmae. Aqdui tsawrhaqzaq-anr guqjaq guqdawr-eu lavcawv-eu lavluf lavsaer-eu, bi nar bi gawr bi shaq bi yanq-awr bi shir-awr daef-eu saflar, aqyawfmaf naeq-aer bi shaq caw bi puf caw le-eu laer taef-aer yawqnan navluf pyawqluf shuirluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq yawshawr yawsanr maqjawr-a. Teumirnae, tsawrhaqzaq shaqgar yanqgar haw-awr ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur aqdui-anr bi kakhof le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr naef Saqdaq naeq-aer caw tae ka lef-euq mae. Teudeuq-aq, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer naef-eu yawsanr pyeufle-euq deuq mae. Naef muir naef caer yawsanr, mawrjaq mawryur yawsanr, lafpyeuf paeseur yawsanr, ciqdui bipyeuf-ir mawrbawq bicoq-eu, tsawruq bi uq-ir-eu yawsanr pyeufle-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr bi shaqle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, yawsanr teudeuq-anr nae nawr maqcaev buq nya-a. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tiqjeq taef-aer, yawsanr teudeuq-anr buq-ir law-ir nya-awr, nawr ghaqler nya mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4, yawhuiq 12 yawnyir 4-anr hawsher. Aqyawf-euq dawqmiq nae mqtav-euq aqguir smq bymr-anr tiqbymr mirtsaq khoertav-anr yaf dzae lef-eu mae. Coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer deuq mirtsaq khoertav taedzae lef-eu khawf, mirtsaq khoertav mqmaq maqbyav zarzir teulof-aer taef-aer jawrnya-eu maqngeur-a. Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, siqbuir lanma-anr tae anr-eu taepuf-eu tiqnan jav mae. Teumirnae, mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq tiqdeuq naef-eu maeqnan caw tae-eu deuq, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq khawf, tiqnan yashaq-eu arnan tae mir larluf mae. Teungae nan-aq, naef teudeuq naeq-aer yashaq caw-ir mae de. Aqdui-anr tae mir larluf mae de. Maqtaeq yawhuiq 25 yawnyir 41, yawhuiq 25 yawnyir 41-anr hawsher. Teu-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq sheuq-awr, mirtsaq khoertav yaf ka le-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr nyiq mur bir-eu mae. Arcar paw tiq mur, armar paw tiq mur laer bir-eu mae. Arcar paw jawr-eu deuq-aq, Yeqsur-anr maqjan-eu naef-eu maeqnan cantae-eu deuq mae. Armar paw jawr-eu deuq-aq, Yeqsur-anr jan-eu deuq mae. Khoernar, Sanqpaq aqyawf-euq armar paw jawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da-euq guiqlanq ya-euq deuq-or, mq bae mir bae ngae nae ngaq-anr jan-eu deuq-euq gharduq laeqhmq taq-eu nuisar of-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav zarzir yajawr-euq mqtav mirkhanq-anr jawrler-awq laer aernaeq-euq mae. Khoernar, arcar paw jawr-eu deuq-anr Sanqpaq aernaeq-eu, Miqyaer nae yaqkhaer bi yaq-eu deuq-or, ngar jawrgar nae dov-ir-awr, naef Saqdaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq bi shaq-ir-eu laer laeqhmq taq-euq, mqmaq maqbyav zarzir maqmi khaq-ir ni dofluf-eu miqdzaq lafkhoer, naef deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer yarkhaq darcaev naeq-awr bi ir-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 11, yawhuiq 9 yawnyir 11-anr hawsher. Aqyawfmaf-anr uvlanr-eu sanqpaq Maqli ir-eu dmqkhanq-eu ghaqkhaer mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, lavcawv-eu ghaq laer kur-eu mae. Lavcawv-eu yawsanr naef Saqdaq teughaq hawr-eu, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq aqyawfmaf-euq jawrduq-anr nae bi taedov-euq mae. Iqbax mr-euq mqtav ghaqkhaer-anr khawf Miqyaer maqpyaeq-a. Aqyawfmaf-anr siqbuir lanma-anr baf-anr-awr, yarkhaq dar ngae nan keuvni yanrcuini ghae-eu canr-anr kaqlanr taq-euq mae. Naef Saqdaq khaqi-eu mqtav ghaqkhaer heudeuq-euq aqyuif mae. Aqyawfmaf-euq aqyuif ghaq khaqi-eu lof-aer aqyawfmaf khawf khaqi-eu mae. Aerkhawf, khaqi-eu yawsanr maqgeuf-aer, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr janrgeuf gar aqdui janler khar maqya-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf dawqtawvluf aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq jeq aqyawfmaf khoertav keuvle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq tiqkawv mae. Yawqha yawdaef daefluf-eu yawqha-euq zir lafkhoer, yawqha nae kharmr taq-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur yarkhaq dar ngae nan darnaeq laf-euq mae. Yeqsur-anr jan-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu tsawrhaq deuq-euq ghaqgar poeq-aq, nuisar of-eu mqtav mirkhanq ya-awr, yajawr-eu uqtaf, lafsawq khawf ya mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr khawf maqjan, shir ngae keuvni yawhaiq jeq mrmr-aer daef-eu tsawrhaq-euq ghaqgar poeq-aq, daqoq siqbur lanma ya-awr, mqmaq maqbyav yazir yasaq saef mae. Naef Saqdaq mirtsaq heu-euq sanqpaq geuf taq-awr, mirtsaq zaqdeuq-anr Miqyaer-euq garkawv maqbi siq maqbi mawrnya ni lavcoeq-awr, yawyanr lafkhoer piqlanr taq-euq mirnae maqjan nya-a. Tsawrhaqzaq-euq myavnuiv hawr-eu nuinoeq-anr maerjuir juirler-eu jeq hawr-eu geufmawf-eu jeq, myavnav-eu jeq nae taef-aer Naef Saqdaq panmawr naeq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq myaqni Miqyaer-euq yawshaef-anr maqmawr nya-a. Miqyaer-anr durdur daefdaef daefdur-euq Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq khoertav byaluf gar aqyawfmaf maqmawr nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawsanr teudeuq-anr aqmyanluf yadeuv mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav, Naef Saqdaq-euq yawsanr-euq baoq hawr-eu aqdui-euq myavnuiv nae maqmawr nya-eu baoq huiq-eu khaq-eu yawsanr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr, heuzir-anr uvlanr luf-eu deuq nae jan-eu deuq-anr taqbi ghaqler. Zifdan ni jan iq taq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq aryamq heugar jir mae de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq